sõbrad , et jõuda mõistlikul ajal mere äärde . Aga ega midagi , hakkame liikuma ja siis jooksvalt vaatame edasi . Hommikust , paar tundi möödas . Härrad söövad hommikusööki siin . Mis plaan on siis ? Lähme vaatame kalale . Jälle lähme kalale . meil on iga kord on sama plaan . No aga see plaan on ju tegelikult väga hea . Mugav , mõnus . Aga seekord näe , vaadake , siin tulevad kurajuured . Vaja ainult näita , mis need meriforelli hirmud söövad . Sai pihv. Ühesõnaga täna oleme merikat püüdnud . Et see sügis esimest korda siis ja taga ka toks hoida . Ei . Aga on ikka , käed oled sees . ise hoiad . Tärrad tõmbavad siis plämbud sisse ja siis koha peal vaatame juba . Super . Maatuul on vist või ? Nii ta väitis vähemalt . Maatuul on . vähemalt ei ole paskri rannas , gloobid ei tea . Üldiselt on suht rahulik ilm . ja midagi . mere ääres näeb . Tchau. toimis eelmine aasta , siin on mingi muu vigur , näita mulle . see on see puidust või ? Saaremaa landi töös . puidust jah , tollega madalas jah , no selge . vaatame , mis saab . kohe . kohe kinni . Midagi , hakkan proovima . No nii . natuke vahetasime kohta kivisema vastu . näha on , et jõulud on tulemas . päkapikud on käinud . teagi , mis see on . Clementine ikka vast . apelsinivõttu on . rahvast veel . enne meid ka , aga . Tuleb ära mahtuda , ei ole midagi teha . vot , aga davai . Marek juba püüab seal . nii , sai siia tippu jõutud . õiged ujuvad ja täna lainetust väga ei ole . üsna rahulik siit kivi pealt nea loopida . teisi püüdjad ka veel . vaatab , tambib läbi , äkki ikka satub midagi . ja siis saab pärast sinnapoole edasi minna . ega midagi , proovime ka edasi . sai siin servas ka üks pool tundi proovitud . Marek tuleb sealt tipust , sai ka isu täis vist  vaatame võib-olla veel korra . loobime eelmise serva läbi . sipsti ja siis liigume edasi , et
kui ta ikka oleks, siis oleks juba ilmselt kontakti olnud, aga vaatame edasi, äkki pesitseb mujal täna. Ja natuke proovib ja siis teeb mingi lõuna. Natuke neid urgutab. Külm küll ei ole täna, õues on 6 kraadi, aga tuul on üsna rahul. Lõkke koht tehtud. Võib-olla kuskil siin samas. Spetsialistid püüavad juba. Midagi, lähme proovima. Siuke tagasihoidlik lõndivalik, aga palju sa neid ikka vahetad. Paneme midagi teissugust sätendavamat ja sinist. Vaatame, kas on asi. Kas on asi landis üldse? Merika puhul üsna keeruline öelda, niigi väga arva näeb teda. Aga vaatame. Äkki toob õnne. Jälle uus koht. Üks ära seal kivi veel püüab. Proovib püüda. Oi, sina ka siin. Väike söök. Teeme väikse vee ja kellel läheb seal jangsi ja kellel siin mingid chicken teriyakid ja muud loomad. Kalaga on nagu ta on. Kohvi kindlasti ja kalaga on nagu ta on, aga alla ei anna. Teeme väikse idülli siin. Romantilise lõuna. Romantiline lõuna. Turgutab natukene. Mõnus metsalune värk. Ilm on ilus. Õnged ootavad seal. Noh, kas päris nii oli, aga siin on käidud küll, jah. Aga jõle ja tuule vaikne on täna ikka. Müstika. Mis me lähme siis? Tippu kaema või? Noh, tippu võib seda tulla järjest. Lootid me tulla, jah. Jah, kuidas kell lubab. Juh. Mhm, selge. Pressiti mind adruses. Plaan paigas. Pool viis. Päike hakkab loojuma. Viimane tunnik. Kalaga on nagu ta on. Hetkel veel ei ole. Ilm on vähemalt ilus. Kõik see aeg oleme ilusti proovinud, püüdnud. Siis sa alla andnud ei ole. Thank you.
järjest liigub, käib seal tipus ka korra ära ja siis peaks tänaseks kõik olema väga rohkem jõuagi. Vot.